Tallinna botaanikaaed loodi 1. detsembril 1961. aastal Teaduste Akadeemia uurimisasutusena. Tänapäeval kuulub Tallinna botaanikaaed Tallinna linnale on munitsipaalasutus. Siin tegeletakse taimede kasvatamisega, taimede uurimisega, taimede populariseerimisega. 22 hektaril on 8000 erinevat taimeliiki, kellest 6000 kasvab avamaal ja 2000 liiki siis katmikalal kasvunetes troopiliste ja subtroopiliste taimede näol. Botaanikaia moodustavad tema rikkalikud elustaimede kollektsioonid, tema inimesed ja territoorium. Siin esiväljakul uhkeldavad kevadel värvilised tulbid, suvel suvelilled ja sügisel mitmesugused küsikud ja põõsad. Lähetsus on kohe dendropark ehk dendraarium. Botaanikaiad siiski erinevad parkidest või avalikest aljasaladest selle poolest, et siin ei ole taimed mitte istutatud juhuslikult ja taimede valikul on kindlad valikukriteeriumid, printsiibid. Meil on kasutatud taimesüstemaatilist printsiipi, et kõik sugulused on istutatud lähestikku üksteise kõrvale. Kasvuhoone taimede kollektsioonide ja ekspositsiooni rajamisel on arvestatud siis nende piirkondliku eripära. Niiskuslembised taimed on omaette lähestikku, niiskes troopilises kasvuhoones subtroopika ja kläistroopika taimed on eraldi ja kuivade alade taimed on omaette siis kõrbemajas või kuivade taimede eraldi kasvuhoones. Külastada saab botaanikaaedani omapäi, aga on võimalik tellida ekskursioon ja tutvuda siin põnevate erinevate taimedega giidi juhtimisel. Tallinna botaanikaaia avama taimede kollektsioonist kõige suurema osa hõlmab dendraarium, kus kasvab palju erinevaid puid ja põõsaid. 17 hektari suuruses dendraariumis on üle 1000 erineva puu, põõsa ja puitunud varrega ronitaime ehk liaani liigi. Aga avamaal lisaks puudele ja põõsastele on veel palju muidki taimi. On suur kollektsioon pojenge, iiriseid, roose, eraldi rosaariumis. Rosaarium on üsna vana, loodud juba 1964. aastal. Rosaariumis roosid paiknevad tervel hektaril ehk 10 000 ruutmeetril ja suvel juulis, augustis ja septembris õitseb siin 650 või natuke rohkem erinevat sorti roose. Lisaks eelnimetatule on siin veel suur kollektsioon mägitaimi ehk mäestikest pärit taimi. Need on koondatud alpinaariumisse ehk kiviktaimlasse, aga suhteliselt uus kollektsioon on tarbetaime aed, kus külastaja saab tutvuda tuntumate või vähem tuntumate ravimtaimedega, maitsetaimedega ja lihtsamate toidutaimedega. Tallinna botaanikaaia 20 meetri kõrgune palmimaja avati uuesti külastajatele peale renoveerimist 1999. aasta märtsis. Nagu nimetus ütleb, kasvab siin kõige rohkem suuri uhkeid palme. Eestis nii suuri uhkeid vanu isendeid mujal näha ei saagi. Palmid troopikas elavatel inimestel on ühed kõige tähtsamad turundustaimed. Palmides saab inimene oma eluks kõike vajalikku, saab jooki, saab sööki, saab ravimeid, saab ehitusmaterjali, saab puitu ja kiudu, saab rõivad selga. Ja palmid loomulikult pakuvad ka esteetilist naudingut, et sageli ju põhjama inimene ütleb, adjöö, läksin palmi alla, sageli teadmata, millise palmi alla täpselt mindi. Tatlipalmid on palmiliste sugukonnas üks tähtsam perekond. Tatlipalmid suudavad kasvada seal, kus paljud teised niiskuslembised palmid vastu ei pea, nagu kõrbes või savanni oaasis. Meie suur jämeisend on sündinud juba aastal 1930 ja sellel Kanaari tatlipalmil on omaette lugu. Nimelt perre, kus sündis laps, ema isa külvasid palmi seemne ja kasvas palm suuremaks, kasvas laps suuremaks. Palm on tänaseks päevaks saanud juba 82 aasta vanuseks ja viimased paarkümmend aastat ta õitseb ja viljub. On väga õnnelik, sest kui tema seemned valmivad ja varisevad, siis isegi seeme idaneb. Subtroopika ja kläistroopika majas on paljud erinevate subtroopiliste piirkondade taimed. Austraaliast, Uus-Meremaalt, Tasmaaniast, Hiinast, Jaapanist, Koreast, Vahemeremaadest, Lõuna-Euroopast, Põhja-Aafrikast, Türgist. Ja subtroopika taimi, kui võrrelda troopika taimedega, siis nad taluvad jahedamat. Nad on enamasti igihaljad, kuigi nende seas on ka heitlehiseid, nagu näiteks viigipuu või granaatõunapuu ja granaadipuu. Ja subtroopika taimede seas on väga palju tähtsaid tulundustaimi, tarbetaimi, nagu tsitruselised, siimeb kohata sidrunipuud, mandarinipuud, appelsinipuud,
ja kaugete maade rahvustaimi, nagu Uus-Meremaa rahvuspuud, G-puud või Austraalia rahvuspuud, akaatsiat ja muidugi Austraalia tähtsamaid puid eukalüpte, keda on looduses üle 600 liigi ja meil ka. Mitu erinevat. Niiske troopika majas ehk vihmametsa majas saavad inimesed tutvuda väga põnevate troopiliste tulundustaimedega. Siin saab näha banaani viljumas, siin on terve väike ananassi põld. Eestis ainsana võib siin kohata õitsvate viljuvat kakaopuud, aga samuti mitmel erineval aastajal võib õitsada ja viljuda kohvipuu. Siin saab näha veel musta pipart, kardemoni, ingveri, puuviljapõõsast viljumas, kuidas vatt valmib taime küljes ja suhkruhoogu kasvamas ja paljusid teisi taimi, keda me igapäevaelus arvem või sagedamini kohtame kasutame, aga kelle kohta me ei tea, millised nad välja näevad. Lisaks tuttavamatele saab siin näha ka pisut eksootilisemaid taimi nagu India mangopuu, kes kindlasti ka tulevikus hakkab siin viljuma, või papüürus ehk papüüruslõikein, kes on kindlasti seiklusuvilistele või ajaluvilistele tuttav juba ajalõpikust. Nimelt muinas Egiptuse ajal osati papüürust kasutada ja tema vartest paberit valmistada. Aga siin on teisegi põnevaid taimi. Minu seljataga viljub papaja, keda me tunneme ehk puuvilja leti kaudu. Papajad võivad viljuda sobilikes tingimustes aasta läbi. Ja niisuguseid taimi, kellega me võime oma igapäevaelus kokku puutuda, kelle vilju süüa või kiudu tarbida, on siin veel palju-palju põnevaid. Selles majas saab külastaja tutvuda kuivade troopiliste alade taimedega, kõrbetaimedega, poolkõrbetaimedega, savannitaimedega. Kõige tuttavamad troopiliste kõrbete taimed Põhjamaa inimestele on kindlasti kaktused, aga lisaks kaktustele kõrbealadel kasvab ka piimalilli, kasvab täägliiliaid, mitmesuguseid muid huvitavaid taimi. Siin on neid päris mitusõda liiki, kellega iga külastaja saab aasta läbi tutvuda. Kõrbed ei ole mitte sõbralik paik taimede või loomade eluks. Ja selleks on kõrbetaimed varustatud mitmesuguste kaitsevahenditega. Nad on sageli torkivad, on astalised, on turdunud ehk sukulentsed. Nende veesäilituskude on hästi arenenud. Ja see, et kaktused või paljud muud kõrbetaimed on väga torkivad, ei ole mitte ainult aurumispinna vähendamiseks, vaid on ka kaitseks loomade eest ärasöömise vastu. Kõrbetaimedest üks põnevamaid on kindlasti öökuninganna ehk suurejeline kuukaktus. Neid on looduses Kesk-Ameerikas 20 liiki ja meie kollektsioonis koguni 12 erinevat liiki. Öökuningannast teeb erilise taime see, et ta ei õitse mitte päeval, nagu me tavaliselt oleme harjunud taime õitsemas nägema, vaid ainult peale päikse loojangut öösel ajal. Ja miks ta õitseb öösel, põhjus on väga lihtne. Nimelt neid ei tolmelda mitte mesilased ega liblikad, vaid nahkhiired, kes öösel toitu otsima tulevad. Ühel kaunil suveööl, kas maikuus või juunikuus jaanipäeva paiku, kui öökuningane õitseb, on botaanikaaed öösel avatud ja öökuningane õisi tuleb tavaliselt uudistama sadu ja tuhandeid inimesi. Öökuningane õitsemisest eelnevalt teatatakse läbi televiisori või raadiouudiste ja see on suureks elamuseks Põhjamaa inimesele, sest niisugust taime mitte ju igal pool ei saa näha ja ta on tõepoolest imeline, et õied on väga suured, mitme värvilised ja meeldiva hea lõhnaga. Tallinna Botaanika ja Looduskool on eelkõige mõeldud kooliõpilastele, kellel on huvi ümbritseva looduse vastu ja siin nad saavad kindlasti oma teadmistele täiendust. Looduskooli juhendavad professionaalsed õpetajad. Koos uuritakse vett, mulda, puid ja põõsaid, erinevate troopiliste vöötmete taimi ja palju muud põnevat. Täna toimub meil siis looduskool teemal vesi ja muld. Hetkel siis olemegi siin tiigi ääres ja siin toimub siis veeosa. Ja hetkel siis õpilased tegelevad selle tiigi joonistamisega siin hoolselt. Ja õppepäeva raames toimub muidugi ka palju muid põnevaid asju, et enne just tegelesime siin veeuuringutega, mõõtsime sekki kettabil vee läbipaistvust, vee temperatuuri, käisime ümber tiigi, mõõtsime pikkust laiust. Ja kui see ilus tiigipilt on nüüd õpilastel valmis saanud, siis vaatame, mis taime siin leiame, püüame kahvadega välja erinevaid loomisid tiigist ja määrame neid. Et
et selline põnev ja tegus õppepäev. Ja mulla uurimine toimub siis natuke seal pool, et seal siis parasjagu on teine juhendaja mulla kaeva juures õpilasi aitamas. Siis võtke igast kihist mulda näpu peale kõvasti ja suruge vastu. Botaanikaeda on rajatud kaks loodusõpperada. Vanem ja pikem loodusõpperada sai alguse 2001. aastal. Hiljem on seda veel täiendatud ja pikendatud. See on tänaseks 3,9 kilometri pikkune. Teine loodusõpperada on uuem. On rajatud alles hiljuti. On Kloostrimetsa sooõpperada, mis on lühem, aga on märjas kasvukohas. Ja see on enamasti lauttee. Tallinna botaanikaed on üks selline koht, kus saab ka rohkem tutvust teha. Eestis meil looduslikult kasvavate sammalde, samblike ja puitulagundavate seentega, sest kui me käime aias, pargis või metsas, seal ei ole ju taimedel etikette või nimesid juures. Kõikide maailma botaanikaedade juurde kuulub vältimatult ka erialane raamatukogu, aga botaanikaed on mõeldamatu ka ilma herbaariumita. Ka mida üldse kujutab endast herbaarium? Millistest osadest ta koosneb ja millega siin tegeletakse? Herbaarium on siis kuivatatud taimede kogum, aga sinna siis ei kuulu ainult taimed, vaid sinna kuuluvad ka näiteks samblikud, seened, puidud ja karpoloogilised taimosad. Nendeks on siis näiteks käbid ja erinevad viljad. Botaanika ja herbaariumi suurimaks koguks on näiteks samblike herbaarium 40 000 eksemplariga. Sinna hulka kuuluvad veel ka näiteks samblad, puit- ja rohtaimed ja väiksemateks kogudeks on näiteks puidukollektsioon ja karpoloogiline kollektsioon. Et neid kokku on umbes 700 ringis. Minu tööülesandeks herbaariumis on võtta need erinevad kollektsioonid arvele ja kanda need edasi andmebaasidesse, kus siis ülemaailmselt on võimalik nende kogudega tutvuda ja saada siis ka meie taimedest infot. Tulime uurima, mis laboris põnevad käsil on ja mis labor üldse selline on. No meil on siin kõik väga põnevad asjad käsil, sellepärast, et meie põhitöö on ohustatud taimeliigid. Ja me uurime neid selleks, et neid taastada looduses. Ja selleks on vaja teha palju eelnevat uurimistööd. Nende toredate karbikeste sees on kametofüüdid, mis on siis kõige esimene faas sõnael taime elutsüklis. Ja nüüd nii ongi, et metsas me oleme harjunud nägema neid suuri rohelisi lehti, aga tegelikult kõige tähtsamad sündmused toimuvadki nendes pisikestel eellehekestel. Me kasvatame neid nii kaua, kuni me saame kätte päris taimed. Ja siis seejärel püüame neid kohandada tingimustega õues ja seejärel viia tagasi looduslikule kasvukohale. Nii et te teete väga tähtsad tööd haruldaste liikide päästmisel. Ma arvan küll, sest need ülemised liigid siin ülemiste riiulitel on nüüd üleilmselt kriitiliselt ohustatud taimed, mida on looduslikul kasvukohal vähem kui 50 isendit. Ja siin all, näiteks siin on meil kohe kivi jürt idanemas rõõmsalt, mis on siis Eestist loetud hävinud liigiks. Kellele meeldib rahulikus linnulaulu rohkes keskkonnas lõõgastuda, siin võib raamatut lugeda, siin võib õppida, siin võib pikniku pidada. Botaanikaed on avatud kõikidele loodushuvilistele inimestele, siin ei käi ainult mitte sügavate botaaniliste huvidega inimesed, vaid siia võivad tulla kõik.